Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv saum huab saum cua sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub ntawm no kuv kuj tseem npaj tau ib txoj qub dab neeg yuav coj tuaj muab tham rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua. Es txoj no muaj lub npe hais tias yawg Vam Kim mus nyiag qe zaj. Kuj yog ib txoj me dab neeg los yog ib txoj qub dab neeg ntev ntev ntau xyoo dhau los lawm, muab tham ua kev lom zem rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau saib tau mloog. Es nco qab tib ntsoov tsoom phooj cov ywg cov niam cov txiv, kuv tshooj ntawm no kuj yog ib tshooj tshiab tshiab tas zog. Es yog nej leej twg nyuam qhuav los pom no los pab kuv share, kuv subscribe rau kuv tshooj ntawm no thiab. Es muaj lus thiab zoo siab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Thaum ub nyob rau ntawm lub zos Roob Nqeeb no, ces nyob rau hauv lub zos no mas yeej muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob coob kawg nkaus. Lub zos no yog ib lub zos toj siab, lub caij nyoog thaum ntawd mas Fab Kis yuav yuav yeev tas zog, ces lub zos no yog ib lub zos uas yog muab hais ces yog ib lub zos zoo yeev tas zog. Cov niam cov txiv lawv txawm los nyob rau hauv lub zos no thaj tsam li rau xya caum lub qhov muag tsev ntawd thiab no na. Yog li no lub zos no mas muaj ib lub qhov tsua loj loj tas zog, ces txawm muaj ib tug dej ntws hauv los mus no na. Tus dej mas yog ntuj qhuav ces yeej tsis loj heev, tiam sis caij ntuj nag no ces koj yeej hla tsis dhau tus dej ntawd. Tsis tas li ntawd los lub qhov tsua ntawd mas nws ua ob kem zoo nkaus li luj tshib no, yog koj mus rau, nws ua ib qho qhuav nyob rau sab tid lawm ho ib qho nyob rau sab tim no, ces yog koj yuav mus rau qhov tsis uas ntub dej ntawd no ces koj tau hla tus dej ntawd, ces koj mam li uas mus txog rau qhov chaw es tsis muaj dej ntawd. Mas qhov sab tid lawm ntawm lub qhov tsua ntawd sab tid no ces muaj tej nyuag puav tej los nyob rau hauv, ces kwv tij Hmoob lawv pheej mus ntaus puav lauj, mus ua ub ua no rau hauv no na. Ces lub caij nyoog thaum ntawd mas puav coob coob tas zog nyob rau lub teb chaws ntawd. Yog li no txawm lawv nyob los rau puag tom qab no ces kwv tij Hmoob lawv yeej hais tias yav tag dhau los lawm no ces lawv mus yeej tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis nyob los tau li ntau lub xyoo tom qab no ces ua ciav txawm muaj ib co kwv tij Hmoob lawv mus. Ces lub xyoo ntawd yog ib lub xyoo uas ntuj nag loj loj ces lawv yeej tsis tau mus puag thaum lub niag 5 hlis los mus txog rau lub niag peb plaub hlis ntawd uas muab hais ces twb yuav tau ib xyoos lawm thiab no na. Ces lub caij nyoog thaum lub peb plaub hlis ntawd ces lawv txawm muab tsiab peb caug noj tag ces tsis tau mus ua liaj ua teb thiab, ces txawm muaj li peb tug txiv tub ntawd lawv txawm mus ntaus puav no. Lub caij nyoog thaum ntawd mas yog muab hais no ces qhov uas yuav hla ntawd, qhov uas tus dej ntawd mus rau qhov pob luj tshib ntawd mus rau qhov sab tid lawv mus ntaus puav ntawd mas yeej ua ib lub niag pas dej tob tob ntshiab si na. Ces sawv daws yeej, yog cov keej keej luam dej thiab tseem hluas no ces lawv yeej ua luam dej hla ntawd rau sab tid tau thiab. Tiam sis yog cov tsis keej no ces yeej yuav tau muaj ib lub niag, peb Hmoob hais tias phuaj no na, muab xyoob coj los txiav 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 muab ua ib lub niag phuaj ntawd nquam rau yus caij saud hla rau sab tid no na. Ces peb txiv tub no lawv txawm mus, ces lawv txawm mus ntaus puav, ces lawv thaum xub thawj mas lawv yeej tsis nco qab saib thiab no na hais tias muaj dab tsi. Tiam sis lawv tseem mus ntaus puav rau qhov tias qhov chaw ntawd mas yeej dav dav, ua qab tsuas dub nciab rau puag tom ub lawm no na, yeej dav dav. Ces lawv twb mus ntaus puav ntshe tau ib tag su hauv ces ua ciav niag tub mas ib nyuag tsom teeb mus xauj rau nram qhov ib nyuag tsaus zog ntawm lawv ntaus puav ntawd rau tod ces ua cas muaj plaub lub qe mas loj na, thaj tsam ntshe yuav luaj li taub hau neeg laus ntag no na, plaub lub dawb paug nyob rau tod no na. Ces niag tub thiaj qhia niag txiv tias, Txiv, dab tsi nyob rau tod? no ces thiaj mam tsom teeb saib, yog plaub lub qe los sav, mas cov qe ntawd zoo nkaus li peb cov qe qaib ntag, tiam sis mas loj loj dawb dawb luaj nkaus taub hau neeg ntag nyob rau tod no na. Ces yog li no ces niag txiv los kuj yog ib tug neeg paub tab thiab ces txawm hais tias, Kav liam, txhob kov. Ces lawv txawm ntaus puav ces yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv txawm khiav ntawm qhov chaw ntawd los pw rau ib qho ces tag kis lawv mam los mus rau tom zos no lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ces tab txiv tub no na es nws txiv na yog ib tug neeg haus haus yeeb thiab. Ces lawv txawm tuaj mus pw ncig zos ces txawm tuaj mus tham cov niag haus yeeb ntawd mas thaum mas lawv yeej, nws muaj nws ib co phooj ywg quav yeeb li ntawd thiab no na. Ces lawv txawm tuaj mus haus yeeb txawm tuaj mus tham, ces tias, Ua cas peb mus rau tom lub qhov tsua tod, niag tub tseem mus tsom tsom teeb no ua cas tseem pom plaub lub niag qe li ntawd mas tsis paub xyov yog qe dab tsi lauj, zoo nkaus li qe qaib ntag tiam sis mas loj loj luaj nkaus taub hau neeg no, plaub lub dawb paug nyob rau tod ntag. Ces cov no mas yeej yog lawv ib co laus haus yeeb muaj thaj tsam li peb plaub leeg na. Ces yog li no ces, Puas tiag mas? Tiag, peb mus ntag, nws qhuav los nag hmo peb mus, kuv niag tub tsom teeb ces nyob rau tod ntag. Puas tiag? Tiag. Yog tiag no sim coj peb mus saib seb tsam ib pliag yog qe uas nyiaj qe kub ne, tsam yog qe nyiaj ne. Nws tsis paub thiab lawm qhov ko na. Peb ntshai ntshai ces kuv niag tub tsom tsom teeb pom tag ces peb tig rov qab los tsev lawm. Tus ntawd mas lub npe hu yog Nyiaj Mas no. Puas tiag mas yog Nyiaj Mas? Tiag ntag, kuv tsom teeb saib kiag lawm ntag yeej muaj tiag tiag ntag. Yog li no tag kis peb mus, tag kis no peb mus na. Ces lawv muaj li ntshe peb plaub leeg ntawd tib co neeg laus xwb no, thaj tsam ntshe 50 rau 60 xyoo ntawd. Tag kis peb mus yog Nyiaj Mas, yog koj hais tiag tiag ces tag kis peb mus. Txawm mus txawm mus. Pab me mas haus yeeb ib hmos no mas yeej hais tias tsis tuaj ib tug dab ntub li ntag. Yog hais tias cov ntawd yog plaub lub nkaus yog luaj taub hau neeg li koj hais lawm, yog qe nyiaj ces peb coj los txog ces peb coj mus muag rau Fab Kis ces tau nyiaj xwb xwb li ntag no na. Ces lawv muaj siab tas tas lauj zaum no. Yam li lawv hais uas cov niag haus yeeb haus tshuaj no mas yog tham txog qhov yuav mus ev nyiaj ev kub li no mas cia siab kawg nkaus li ntag. Yog hais tias tau nyiaj tau kub los ntag ces yuav los mus yuav yeeb, yuav los mus haus yeeb ob peb hmos thiaj li tsim nyog, twb tsis tau mus ev los twb npaj siab lawm ntag. Yog li no los ces lawv txawm kaj ntug hnub no ntag lauj, lawv pab niag quav yeeb ntawd lawv txawm muaj ntshe plaub leeg los tsib leeg ntawd ntag, tib co laus tawg ces txawm npaj yeeb tso npaj khoom tso peb yuav mus na. Yog koj hais tiag tiag no yawg Nyiaj Mas, kuv hais tiag tiag ntag, yeej pom kawg ntag nyob rau tod ntag, tiam sis plaub lub nkaus na, zoo nkaus li qe qaib ntag tiam sis luaj nkaus taub hau na. Yog li ko mas yuav tsum yog qe nyiaj qe kub li tej laus hais lawm xwb ntag. Peb mus nqa, peb mus nqa tso peb tiv toj Fab Kis tso, kom Fab Kis tuaj yuav. Ub, yog plaub lub li ko ces tau nyiaj ntau lawm lauj, yog Nyiaj Mas lauj. Tag kis peb mus. Ces hnub no lawv txawm tuaj na, lawv txawm tuaj ces ub, lawv tuaj, cov niag uas laus no ces niag tuaj tsis taus thiab, tej tug tuaj taus los tej tug tuaj tsis taus. Maj mam tuaj ces ub, tuaj txog tej tog kev xwb los yeej theeb muab mus tsis taus lawm, sab dhau lawm ces ntaus sab lim tso. Ces lawv txawm tuaj pw tau ib tog kev ntaus sab lim. Lawv tuaj hnub no ces tuaj tsaus ntuj twb tsis tuaj txog qees thiab no na. Ces lawv txawm tuaj ntaus sab lim ib tog kev ces tuaj mus haus yeeb tham pem ib hmo mas tham txog txoj kev yuav mus muab nyiaj muab kub xwb ntag. Ces lawv txawm tuaj haus yeeb ib hmo tom ib tog kev thiab no na. Ces tag kis hnub ntawd tag kis mas lawv mam tuaj ib tav su mas thiaj li txog ntawm lub qhov tsua ntawd. Ces thaum tuaj txog ces ub, lawv thiaj li uas tuaj mus saib no na. Ob tug thiaj li tuaj mus saib, tuaj mus tsom teeb saib, ub, yeej muaj tseeb tiag li yawg Nyiaj Mas hais tiag, plaub lub qe tso dawb paug rau tom qab qhov tsua tiag lauj. Tiam sis mas yog qe qaib qe os mas tsis muaj cov qe uas loj tag npaum li ntawd. Ces lawv txawm los sib tua tswv yim rau tim ntug dej no hais tias, yog li no mas txhob ntaus nrov na, txhob ntaus nrov, tsam ib pliag ho yuav muaj tej tug lawv tuaj mus ntaus puav ncaj no thiab, ces peb khiav mus nkaum. Yog hais tias qe nyiaj qe kub tiag no ces tsam ib pliag ho yuav muaj neeg tuaj ncaj ces lawv ho yuav nrog peb sib faib thiab. Ces ua li no peb khiav mus nkaum nram hav zoov tso, kom tsaus ntuj tso es peb mam los mus muab, thiab peb los mus ntaus sab lim rau nram hav zoov. Ces pab niag ntawd lawv txawm mus haus yeeb rau nram qab ke, mus haus yeeb ces ub, haus haus yeeb ntshe thaj tsam twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm ntag. Lub sij hawm thaum no ces ntshe twb tsaus ntuj zuag lawm thiab no na. Ces lawv txawm tuaj mus rau ntiv ces lawv caij ob lub phuaj hla lub niag qhov dej ntawd mus rau sab tid ces ub, lawv txawm mus nqa. Mus nqa tab sis mas ua cas yuav hnyav ua luaj li no na. Nqa tsis tau, yog li no mas lawv sawv daws mus muab cov niag ntawd dov mas tej lub niag mas hnyav tsis hnyav li na, yeej tsis tawg li ntag. Ces lawv thiaj li, Zaum no mas cov no mas yog qe nyiaj qe kub lawm tiag tiag lawm thiaj li hnyav tag npaum li no. Ces cov yawg ntawd ces twb tsis paub hais tias tib co niag laus quav yeeb thiab npuaj hauv siab ntxhias tias, Zaum no ces peb tsis yuav ntau, peb nqa tau tib lub no mus xwb ces peb hmoov lawm ntag lauj. Tej tug hais tias, Peb nqa ib lub xwb, tej tug tias nqa kom tag. Ces zaum no na, ces lawv txawm dov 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 plaub leeg sib pab dov tau, lawv tsib leeg sib pab dov cov niag qe ntawd los mus. Los mus nce phuaj ces lawv txawm los mus no na. Ua cas lawv nyuam qhuav pib nce phuaj tag nrho xwb, ua li cas lub niag pas dej ntawd mas laim npaum nkaus li dab tsi ntag, dab tsi com ntag no na. Ces yog li no tus yawg Nyiaj Mas thiaj li tias, Ua cas yuav mus txawv tag npaum li no li? Es puas tag twb tsis zoo li no ne, ua cas tsam no zoo li no? Ces lawv cov phuaj ntawd lawv yeej xam maj hais tias nquam los mus tsis dhau li ntag. Koj tsis paub hais tias cov dej uas ntas los mus na es muab lawv cov nkoj ntawd cov niag phuaj ntawd thawb rov qab na, ces lawv xam maj nquam cov niag phuaj ntawd tsis tau li. Ces ntshe lawv ua li ntawd ntev loo lawm, ntshe muaj ntshe kaum nees nkaum nas this ntawd ntag no na. Ho lub ntuj dub tsaus nyo ho tsis paub tias thaum ntawd ces lawv nyob qhov tsua xwb ces xob mas laim nti ntwg li lawm ntag no na. Yog zoo li no ces ntshe tsis tau lauj. Ces nws yawg Nyiaj Mas txawm rov qab hais rau lawv tias, Yog zoo li no lawm ces kav liam na, kav liam tso, ntshe nws muaj nws tus tswv lawm, kav liam tso, peb rov qab muab dov mus cia qhov qub. Ces lawv txawm ua tsis tau li cas, rau qhov tias yeej txaus ntshai thiab. Puas tas lawv tuaj thiab lub niag dej no mas txhua niaj txhua zaus lawv tuaj mas yeej ntws si xwb, ua cas zaum no es dej ho yuav ntas tag npaum li no li. Ces tsis paub tias xyov yog dab tsi lawm, ntshe muaj dab lawm no. Yog zoo li no ces kav liam yawg Nyiaj Mas, tso peb rov qab muab cov niag qe no dov coj mus cia qhov qub. Lawv pab niag kwv tij ntawd txawm muab cov niag qe ntawd dov coj mus cia qhov qub dua. Ces thaum no lub sij hawm thaum no ces ua cas xob txawm cia li ntsiag, ho lawv rov qab los ces lub pas dej, qhov niag dej ntawd txawm cia li tsis ntas zoo li qub lawm, ces lawv txawm rov qab los. Ces hmo ntawd lawv txawm rov qab los pw rau puag nram kev no lauj. Ces lawv txawm los rov qab los mus tsev lawm, ces lawv thiaj li paub hais tias ntshe muaj tswv. Qhov hais tias yog qe nyiaj qe kub no mas kuj tsis paub thiab, tiam sis tej zaum yog nws muaj tswv lawm no na. Ces yog li no lawv kuj hais tias yuav ua li cas thiaj li muab tau cov qe nyiaj qe kub no. Yog muab tau tib lub xwb ces yeej zoo siab lawm, vim rau qhov hais tias hnyav los hnyav na, cov no mas tsis paub tias yog nyiaj los yog kub nyob rau hauv. Tiam sis plaub lub mas ci hob dawb paug zoo nkauj rhib xwb, mas ib ces tsis yog nyiaj ces yeej yuav tsum yog kub xwb ntag. Ces lawv cia siab heev rau plaub lub qe no. Ces tom qab no lawv kuj nyob nyob los mus lawm thiab, los mus tau ob lub xyoo tom qab no, cov uas txiv neej uas lawv tuaj mus tua puav ntaus puav rau hauv lub qhov tsua no, ces yog muab hais no ces cov tsis tsom teeb xauj tom tej nram tej ces lawv yeej tsis pom. Cov uas paub ntawd na ces lawv txawm ntsiag to, lawv yeej tsis qhia rau leej twg li thiab. Yog muab hais lawm ces lub qhov tsua no lawv yeej yog ib lub qhov tsua txaus txaus ntshai. Tsis yog cov haus yeeb thiab tsis yog cov laus tawv muaj khawv koob ces lawv yeej tsis kam tuaj mus nkag lub qhov tsua no thiab. Vim rau qhov hais tias yog ib lub qhov tsua txaus ntshai heev no na. Ces lub sij hawm thaum no txawm muaj ib tug yawg uas zaum uas yawg Nyiaj Mas lawv tuaj mus muab ntawd, ces nws txawm paub na. Yog li no nws thiab cov kwv tij lawv txawm tuaj rov qab tuaj mus ntaus puav. Ces twb tau ob xyoos los no lawm ntag no. Ces kuj tsis paub hais tias yog li cas tab sis cov qe ntawd yeej tseem nyob ntag. Tuaj mus tsom teeb xauj ces yeej tseem nyob li qub ntag, tej lub dawb zoo zoo nkauj ci hob. Lub sij hawm thaum ntawd mas Fab Kis lawv yeej tuaj tuaj yuav yeeb rau Hmoob tej zej tej zog no na. Ces txawm nyob rau hauv lub zos no muaj ib tug yawg lub ntshe laus lawm lauj, hnub nyoog mas ntshe 80 xyoo lawm ntag. Tiam sis tej niam tej txiv lawv lub neej qub qab thaum ntawd ces lawv tsis muaj nqaij tsis muaj zaub tsis muaj mov xam khe mis noj li niaj hnub niam no ces lawv tsis muaj mob tsis muaj nkeeg ces hnub nyoog 80 xyoo li ntawd los yeej tseem tus tau. Yog muab hais ces lawv cov hnub nyoog 80 xyoo ntawd lawv tseem taus tshaj cov peb tiam neej tam sim no cov hnub nyoog 60 xyoo os. Lawv tseem mus tau tau hais txog kev ua noj ua haus xwb ces lawv yeej tseem tau tau tag zog, tseem tau tshaj peb cov uas tam sim no 60 xyoo. Nyob rau hauv lub zos no ces txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Vam Kim no. Tus yawg Vam Kim no yav ntuj thaum ub thaum tseem hluas mas kuj yog ib tug paub tab hnov xaiv, kuj yog ib tug muaj khawv koob thiab. Tab sis los rau yav thaum laus no no ces ho tsis muaj poj niam lawm. Tej tub ki los lawv kuj mus muaj lawv neej khiav mus nyob rau lwm lub zos tag. Ces yav thaum laus ces muaj muaj mob thiab ces txawm haus yeeb, ces tej me tub me nyuam los sawv daws chim chim ces nyias txawm mus nyias tag lawm. Ces tshuav tus yawg Vam Kim no thiab nws tus kwv nrog rau cov xeeb ntxwv thiab tus niam ntxawm lawv nyob rau hauv lub zos no, tiam sis nws yeej muaj nws vaj nws tsev nyob. Ces quav quav yeeb ces ua lub neej yav thaum laus no txom txom nyem, tab sis yog ib tug laus neeg nyob rau hauv lub zos no lawm thiab. Ces tus yawg uas nrog yawg Nyiaj Mas lawv mus no txawm tuaj mus haus yeeb ncaj rau ntawm tus yawg Vam Kim. Ces nkawd txawm sib tham ib hmos ib hmos lauj. Ces thiaj li txawm qhia rau tus yawg Vam Kim tias, Yawg Vam Kim, wb ob niag tsis muaj poj niam, tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj twg twg hlub tswv txhawj ces kuv qhia dab tsi rau koj. Yawg Vam Kim txawm hais tias, Thaub, muaj dab tsi ces qhia los rau kuv. Lub neej yav thaum laus li koj thiab kuv wb no tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj poj niam tub se ces tu tu siab kawg. Ua lub neej niaj hnub yus khwv npaum li cas los khwv rau yus yav niag kub lub no muab noj tag li xwb. Xyov yuav ua lub neej zoo li cas mus rau lawv yav tom ntej. Ab, yawg Vam Kim, laus tag li koj thiab kuv wb no, kuv qhia dab tsi rau koj? Tej zaum yog wb hmoov thiab. Nyob rau puag tim lub qhov tsua tim nej mus ntaus puav ntawd mas, nyob rau hauv qab tsua hauv muaj plaub lub qe, tsis paub hais tias yog qe dab tsi na. Tiam sis peb twb tau ob lub xyoos dhau los ces peb twb mus muab ib lwm lawm, muab tsis tau. Txawm tham tej teeb meem ntawd rau yawg Vam Kim mloog tag, kuj tsis paub hais tias xyov yog qe nyiaj los yog qe kub li tej laus hais. Puas muaj tiag? Yawg Vam Kim nug. Muaj tiag tiag yawg Vam Kim, peb yeej mus muab lawm ntag, peb yeej mus muab lawm ntag, yeej muaj tiag tiag li hais no na. Ces txawm hais tias, Puas muaj tiag mas? Yeej muaj tiag tiag li, yog koj tsis ntseeg ces tag kis kaj ntug kuv coj koj wb mus saib ntag. Ces txawm yawg Vam Kim nkawd txawm tham ib hmos, o, muaj siab kawg li. Yog hais tias yog muaj npaum li koj hais lawm ces yeej yuav tsum yog nws muaj nws ib tug tswv lawm ntag. Tiam sis hais txog hais tias qe nyiaj los qe kub no tsis paub na. Tiam sis tej zaum nyob rau hauv qab tsua li koj thiab nyob ntev tag npaum li koj lawm, ib ces nws yuav tsum yog nyiaj, ob ces nws yuav tsum yog kub lawm xwb ntag na. Ces ob yawg ces yeej hais tias yawg Vam Kim ces yeej kub siab lug li ntag, hais tias, Thaub, txom nyem tag npaum li koj thiab kuv wb no ces yog wb mus muab tau plaub lub ntawd los ces wb coj mus muag rau Fab Kis ces tej zaum lub neej no wb yuav tsis nco qab ntshaw leej twg lawm thiab. Txom txom nyem tsis muaj tub tsis muaj kiv li koj thiab kuv ces wb mus muab, seb ntuj puas tig kom diav rau wb. Mus los txawm mus, kuv coj koj mus saib na. Tiam sis hais txog qhov muab ces ntshe xyov kuv puas yuav muab lawm. Txawm hais li ntawd rau yawg Vam Kim. Yawg Vam Kim tias, Yog tias koj coj kuv mus saib, yog hais tias koj tsis kam koom tes nrog kuv los kuv mam mus muab, es kuv muab tau los no ces kuv mam, yog kuv yuav mus muag tau nyiaj ces kuv mam pab koj. Ua li ntawd los kuv ua. Ces tag kis hnub no na, ces tus yawg ntawd txawm coj yawg Vam Kim tuaj mus rau puag pem lub qhov tsua ntag. Nkawd txawm cuab tib ntxov tuaj mus txog rau pem lub qhov tsua no ces hmo ntawd nkawd txawm nkag mus saib, muaj tseeb tiag lauj, plaub lub qe ntag. Yog plaub lub qe dawb paug luaj nkaus taub hau neeg ntag, yeej tseem nyob li qub, yeej tsis pauv xim li ntag, ceg hob xwb ntag. Ces yawg Vam Kim kuj yog ib tug laus neeg lawm, nws yeej paub tias tej zaum yog qe nyiaj los yog qe kub lawm ntag, tab sis ho tsis tau tuav tias hnyav los sib no na. Ces hmo ntawd nkawd txawm rov qab maub los txog rau nram zos no lauj. Yawg Vam Kim ces zoo siab tias, Zaum no ces yeej yuav tsum yog qe nyiaj los qe kub lawm xwb ntag. Zaum no ces yus ces txoj kev nplua nuj muaj nyiaj los txog lawm ntag no na. Ces tus yawg uas coj yawg Vam Kim mus ntawd mas nws Nws mus ib zaug los ces nws paub lawm nws ntshai, ces nws tsis kam nrog yawg Vam Kim mus. Ces yawg Vam Kim txawm nyob nyob tau ob peb hnub ntawd ces laus laus lawm thiab yuav mus ua teb yeeb los yeej mus tsis tau. Ces yawg mus thov yeeb lauj, tej thaum ho txawj me ntsis khawv koob ces ho mus ua khawv koob rau lawv, lawv ho muab me ntsis yeeb tau coj los theeb coj los haus xwb thiab. Ces tau ob peb hnub ntawd ces tus yawg Vam Kim no txawm xav rau hauv nruab siab tias, tej zaum txom nyem npaum li yus no lawm ces cia kav liam tso txiav txim siab mus lauj, txiav txim siab mus muab seb puas tau uas cov qe ntawd los es yuav coj mus muag rau Fab Kis na. Ces hmo ntawd yawg Vam Kim txawm haus haus yeeb ces yuav tsaus ntuj ces txawm tuaj rau pem lub qhov tsua no maub tuaj rau pem no lawm. Ces yawg Vam Kim yog tus mus kev nrawm nrawm thiab yog cov neeg ua hauj lwm nrawm nrawm na. Ces nws txawm tuaj mus txog rau pem qhov tsua no ntshe ib tag hmo lawm ntag. Ces thaum nws tuaj txog ces nws txawm caij lub niag phuaj mus sab tid ces txawm muab cov niag qe ntawd dov los mus rau saum lub niag phuaj no na. Ces ua cas thaum yawg Vam Kim pib dov cov niag qe ntawd los mus xwb, ces ua ciav ntuj txawm pib los nag ho xob mas nroo plig pleg ntag. Ces thaum no ces ua cas yuav mus txawv ua luaj no ne? Ces lub sij hawm thaum no ces yawg Vam Kim txawm muab cov niag qe dov los mus rau saum lub niag phuaj tag li lawm no. Ces yawg Vam Kim twb npaj yuav thauj los mus lawm ntag, tiam sis ua li cas txawm pom kiag ib tug nab loj loj tas zog li raws li yawg Vam Kim hais, los mus tav kiag yawg Vam Kim kev, los mus tav kiag ntawm lub phuaj ntawd kev ntag. Tus nab ntawd yeej hais tias tsis txav kev li ntag. Ces thaum no yawg Vam Kim pom dheev li ntawd lauj ces ntshai heev. Ces yog li no yawg Vam Kim txawm rov qab muab nws phuaj ntawd thim rov qab tso, rov qab muab niag qe ntawd dov coj mus cia tom qab tsua tag ces ntuj nag mas yau ces yawg Vam Kim thiaj mam tiv nag los mus tsis pom tus nab ntawd lawm. Dhau li ntawd los xwb, yawg Vam Kim los lub siab kuj tsis khuv rau cov niag qe zaj ntawm no. Ces thaum yawg Vam Kim los txog ces yawg Vam Kim kuj los mus tham rau yawg Vam Kim tus phooj ywg ntawd no na. Ces twb tau ntshe li kaum tawm hnub tom qab no lawm, ces ua ciav txawm tsis pom yawg Vam Kim tshwm li lawm. Ces lawv txawm tuaj mus saib ntawm yawg Vam Kim lub tsev los ua cas ntsiag to lawm xwb no na. Ces thaum no yawg Vam Kim tus phooj ywg ntawd thiaj li mam qhia rau yawg Vam Kim tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm hais tias, yawg Vam Kim tau mus pem qhov tsua mas yawg twb tau mus ntsib ib zaug li ntawd los dua lawm, es yawg tsis pom nws tau kaum tawm hnub no ces kom lawv sawv daws mus nrhiav pem lub qhov tsua pem, tsam npliag nws ho rov qab los nyob nyob ces nws ho xav nws ho rov qab mus muab cov qe pem, es kom lawv mus nrhiav no na. Ces lawv twb nrhiav tau li ob peb hnub no los kuj ho tsis pom yawg Vam Kim li thiab. Yog li no txog thaum kawg ces lawv thiaj li txib tau li ntshe tsib rau leej tub hluas ntawd ntag. Lawv txawm tuaj mus txog rau pem lub qhov tsua no, ces lawv saib ntsoov ntug dej mus rau sab tid, ua ciav pom yawg Vam Kim tuag tib tug chev kus tid no na. Ces lub niag phuaj nyob rau tid thiab. Thaum no ces lawv los ntshai ntshai thiab lauj, lawv thiaj li rov qab los qhia rau cov laus neeg nyob rau puag tom zos no tias, peb mus txog rau tid lawm ntag, yeej pom yawg Vam Kim ntag, tiam sis yawg Vam Kim tuag lawm na, peb tsis tau luag mus. Ces cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv muaj coob leej thiab, lawv txawm tuaj mus rau puag tom qhov tsua no ces lawv mam mus saib ces ub, yawg Vam Kim tuag lawm tiag lauj. Ces raws li hais no ces thaum ntawd lawv mus saib cov qe ntawd ces tsis pom li lawm no. Tab sis ua ntej ntawd mas yeej muaj tseeb tiag tiag li ntag, lawv yeej tuaj mus nqa ob peb lwm yeej nqa tsis tau. Ces lawv thiaj li ntseeg hais tias tej zaum yog yawg Vam Kim tuaj mus muab cov niag qe no, tiam sis nws tsis yog qe dab tsi, tej zaum nws yog qe zaj xwb. Ces ntshe uas yawg Vam Kim tuag ces yeej tsis muaj dab tsi li. Qhov tias yawg Vam Kim tuag ntawd los dej ntiav ntiav yeej tsis yog nws poob dej, tiam sis yawg Vam Kim caj dab ces hle tawv tag doog dub nciab, tej tes tej taw yeej tsis pom raug mob qhov twg li ntag, tiam sis mas zoo nkaus li muaj ib tug nab dab tsi los muab nws zawm caj pas ces nws caj pas dub nciab doog dub nciab ho txawm thiaj li tuag. Ces lawv txawm muab yawg Vam Kim coj los mus ua dab ua qhua raws li kab li kev cai peb Hmoob ib txwm ua los. Ub, lub sij hawm thaum no lauj, lawv cov neeg txawm ntshai ntshai ces lawv txawm tsis tau luag mus rau puag tim lub qhov tsua tid lawm. Tiam sis thaum yawg Vam Kis tuag kiag uas lawv mus muab ntawd ces raws li lawv hais ntawd ces lawv mus tsom cov qe ntawd yeej pawv tag lawm, yeej tsis pom lawm ntag. Xyov yog nws mus rau nws qhov twg lawm, los yog Vam Kis muab dov rau hauv pas dej lawm as, los yog ua li cas, los yog Vam Kis muab tsoo lawm pob, los yog ua li cas, tiam sis yeej tsis pom hais tias yuav muaj ib lub qe tawg qhov twg li ntag. Ces cov qe ntawd los txawm cia li pawv ntsiag to, ho yawg Vam Kis los cia li tuag tib tug zoo li ntawd. Tiam sis yawg Vam Kis tus phooj ywg tau tham hais tias tau ob peb hnub ua ntej ntawd mas yawg Vam Kis tau mus muab cov qe ntawd, es muab ib tag hmo dua no ces ntuj tsaus nyos xob mas nroo ris rhev. Yog li no yawg Vam Kis thiaj li tsis muab, yawg Vam Kis thiaj rov qab los tsev. Yawg Vam Kis tus phooj ywg lawv kuj cheem cheem hais tias tej nyuag qe ntawd xwb, yog muaj tswv li ntawd lawm ces kom txhob mus muab. Tiam sis ntshe yawg Vam Kis los lub siab tsis kaj ces nws thiaj li rov qab mus muab thiaj li tuag li no. Ces thaum no lawv thiaj li paub hais tias nyob rau tim lub qhov tsua tid mas yog muaj zaj muaj nab nyob rau tid lawm. Tom qab no ces lawv txawm ntshai, ces lawv txawm thiaj li tsis kam mus ntaus puav, tsis kam mus nrhiav noj nrhiav haus rau sab tid li lawm. Ces lawv twb nyob nyob los rau puag tom qab no ces yeej tsis muaj dab tsi lawm thiab, rau qhov lawv tsis mus rau tid no na. Es zoo siab cov niam cov txiv cov phooj cov ywg saum huab saum cua, zoo siab hnub ntawm no kuv muab tham los xaus li no xwb. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej ho los mloog txog no los nej ho paub hais tias zaj no yeej muaj qe thiab los yog thaum ub ntawd yeej muaj dab muaj zaj li ntawd los nej ho comment qhia thiab. Es zaj no kuj yog ib zaj uas kuv tau los ntawm kuv yawg thiab es muab tham rau saum huab saum cua no rau peb cov phooj cov ywg cov niam cov txiv tau mloog ua kev lom zem. Es thaum sawv daws mloog tas lawm los thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab haus huv xwb. Peb mam los sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Thov kom sawv daws nyob zoo.